Joo, siinä tarhaak. Ja mä mietin ensin, että täks me nyt oikeet seriat teini tuua. Ja mä oon väga pikat nagu mekin tisee nagu Spin Diaries, milles se tuli siis nagu lisäti nii-öelda Steam Workshop. Siis ma mõtlesin, et võiks teha siukse seeria, mille nimi oleks reaalselt, kas ta suudab. Ehk siis, kas see auto suudab läbida minu testiraja, mille ma üritan igas episoodis samamoodi või noh, samasugusena hoida, mida kõesti see mul välja tuleb. Aga siis nagu, jah, proovime, kas auto suudab minu testirajale vastu pidada või jääb ta kinni. Nii, et siis on siin praegu MAN TG, mis ta nimi oli? Ei, Type C TGS 26, igas MAN ta on. Nii, et Hi baby wheels, ei nendega ma kinni. Ei. Okei, offroad wheels, see oleks kõige loogilisem. Ja et siis ma ei hakka mingit suurt seda panema, vaid ma panen kohe. Ja et kui ma panen selle, ma ei tea, kas ma saan, ma arvan, et ikka see carriage, eks ole. Ja siis siia siis läks peale kõik tavalisemad puud. Ja igal autol, millele saab nii teha, et ma panen siis kõige tavalisemad puud lihtsalt peale. Nii, see on siis short logs. Ja nagu näete, nüüd on päris palju, või noh, mitte päris palju, vaid see tundub nagu teeks auto jõhkralt raskeks. Nii, kuidas suudab see auto läbida esimese raja? Esimese väikse, kuidas ma ütlen? Noh, esimese väikse testi. Mul pole tifflokki praegu peal, mul pole kõige rattavedu isegi peal. Ja hetke seisuga, ma arvan, et on vara öelda, aga ta läheb väga hästi. See läheb üllatavalt hästi praegu. Ilma tifflokita. Nii et see on väga üllatav, et see auto suudab seda. Ma arvan, et pööraks siit vasakule, kui see õnnestub mul. Okei, nüüd on kinni. Paneme kõik rattad vedama. Okei, siin käivad need rattad ringi, okei. Aha, läheb. Läheb, läheb. Väga hea. Väga hea. Keerame ta ringi siin. Tifflokiga see töötas. Väga, ei, mis asja? Kõige ratta veoga see sorry tähendab töötas. Ja arvan, siin oli esipilt ka. Voh. No rool muidugi ei keera, aga mingi tunnetuse saab kätte. Kõige see on nagu väga imelik. Nii. Mis minu testirada võiks veel koos... Millest mu testirada võiks koosnada? Ma arvan, et läheme siia. Ja siis üritame sinna teine välja jõuda siit diagonaalis üle. Okei, kohe vajub sisse 1, 2, 3 ja nüüd. Ei vajugi. Üllata. Ta ei vaju sisse nii palju kui teised autod. Okei, hakkab minema. Okei. Okei, nüüd ta kambib ennast sisse. Vaatame, kui palju ta ennast sisse suudab kambida. Ja nüüd on selge, okei. Ja vaatame, mis ta siis teeb tifflokiga. Okei. Okei. Selge. See auto saab kõige hakkama, kui on kõik ratta teavad ja tifflok peal. Sellega sa võid minna sügavale vene metsa ja sellega juhtu essugi. Aga teist pole veel läbi. Ma tahan ikka täielikult selle auto ära proovida.
ütleme , et me jõudsime nüüd nagu nii-öelda asfaltteele. Väikse jupikese asfaldikeset metsa. Ja aga mul on vaja ära keerata siia. Mul on vaja läbi siit siukse väikse, kuidas ma ütlen, mingi väikse issand, mis voiskrekk oli seal juba, jõekese minna. See on jõgi, jah. Ma ei tea, mul mõte üldse jookse. Okei, see on lihtsalt jube. See, jah. Ma olen enam-vähem kindel, et see auto suudab ära teha. Suudab läbida minu testi. Ma olen enam kui rohkem selles kindel. Oi-oi. Nii. Aga nüüd. Siin on mägi. Ma tahan teada, kauge see auto jõuab, kui mul ei ole midagi peal. Ehk siis lihtsalt tagarattad veavad täiesti puhtalt. Nüüd ma diff-locki aga 4 veota. Okei, okay, 6 veota. Nii, vasak pool käib jubedalt ringi. Parem pool ei ole midagi. Okei, okay, paneme diff-locki peale. Mis ta nüüd teeb? Okei, okay, ta veab kuidagi seal üles sinna. Paks kõik rattad peale. No siis peaks enesest mõistetav olema, et see auto läheb ülesse, kui kõik rattad veavad. Aga diff-lock ära võtta, siis on raskusi. Okei, väga hästi. Nii, aga kuidas ta mäest alla läheb? No pole väga viga. Nii, aga mul on täiesti hull maastik ja mul on vaja lihtsalt minna kuskile viia midagi. Ma ei tea kuhu. Okei, ma saan aru, et tal on suht laiad rattad. Nii et see ei tohiks probleem olla. Ja ta ei vajugi sisse. Ma ei tea, kas see on lihtsalt siis siuke maastik siin või? Et tal ei ole nagu sissevajumis nagu võimalusi. Selge. Siin on ta kõik läbinud. No nii. Ja nüüd on jõgi. Mitte jõgi. Miks ma ütlen iga asja kohta, ta on jõgi? See ei ole jõgi, vaid see on väike järv. Sa tahad öelda, et kõik piirdub kuuse oksa juures. Nii. Okei. Okay. Ma usun, et te olete minuga sama palju veendunud, et see auto läbib minu testi. Aga siit üle minemata, ma ei saa aru, mis ma praegu öelda tahtsin. Tähendab, et ta ei suuda siit üles minna, kui mul ei ole kõik rattad ja diff-lock peal. Ta ei suuda üldse ülesse minna. Või suudab. Lõksutame natuke rattaid. Ja läheb ülesse. Selge. Selge.
ja olemegi algusest tagasi . kokkuvõtteks sai Mann asjaga väga hästi hakkama ja läbis mööda testi , välja arvatud kolmes kohas , kus ta vajas nii neljaratavedu kui ka tihflokki . ehk siis siinsamas kõrval soos vajas ta väga tihflokki ja nelivedu , sest ta seda juba kaapis ennast piisavalt sisse . siis mäkketõusul oleks ta ilma tihflokita kindlasti üles läinud . Nelivedu pole nii väga vajalik . aga siin jõe juures , mitte jõe , vaid tähendab järve juures , siin oli hädasti vaja . aga praegu ongi siis minu poolt kõik , järgmine episood , järgmine masin . ja võtan neid Steam Workshopist siis . aga praeguseks kõik , pange like , kui meeldis , subscribe , kui tahate veel näha ja näeme siis järgmises videos . Davai , tšau .